karet channel pintu. Karet channel pintunya bagus ya, masih ratu di sini. Di sini ada reparasi, dan di sini karet channelnya sempat dipotong, harusnya panjang sampai sini, cuman dipotong dari sini ke sini. Ini terindikasi bahwa pintu sebelah kanan depan ini pernah terjadi benturan yang mengakibatkan penyok, lalu direparasi, diperbaiki dengan cara mungkin ditarik, tapi ini nggak ketolong, makanya dipotong, jadi dirapiin seperti ini jadinya. Cek pintu bagian kanan belakang, sealnya bagus. Mobil ini ternyata pernah dicat ulang, kondisinya lumayan bagus. Kondisi ban juga masih layak pakai. Bagian roof atau atap terlihat bagus. Mudah-mudahan setelah lihat video ini teman-teman dapat mengambil keputusan untuk memburu mobil idaman kalian semua. Saksikan terus tayangan video-video saya selanjutnya dan tetap dukung channel ini dengan cara like dan subscribe ya.